жер кейін, пир құшағын кен. Саған көңіл бұлқынар құш ағым мен. Сағын үшінде қанат көп саған қарай. Бала пандай талпын ұшамын мен. Ала қана ананның топырағы. Сендік мақапатымның отты жалын. Сені қалай сүйудің керектігін. Мен ешқандай кітаптан оқымадым. Сен де тасты, қастерлі аспанды алау. Сенде жанды тербетер тастан барау. Менің мұна өмірге құштарлығым. Сені жақсы көруден басталғанау. Кешірмесең, жат көкпен жаныңды жырылсаң. Бар сырымды бүкпесіз сағынышам. Мен еркезіп кеттемін отан тұстай. Үмітіңді ақтауға жарамасам. Бір шыңырау және онда жалғыз қауға. Құтым болған түсейді заңсыз тауға. Әр қашында қан құрмап қол сұзасыз. 360 әуелі маңыз тауға. Еліңіз бар иісін көптен күткен. Тоза жаздап тозбаған нүктен нүктен. Сізге сынар келесі дәрсін деп, әуелер бойынан жерден біткен. Қайтада қошемет бол сегі тұлға. Әлемдік көсендікпен ейттіңді. Шыршы тауға, қарашы кең далаға. Мәз боласың, ұқсайсың жас балаға. О, шетімен, бой шетіне жүгірсен. Шаршайсың ба, құмарым бір қанама. Ол дариға алтын бесіп туған жер. Қадырымды кетсем білмей кеше көр. Жаталма сен топырағымда тепренбей. Ақым болмай, тасым болсам мен егер. Неткен байтақ, неткен ұлы жередің. Нендей күйге жүрегімді бөледің. Сен де аямай, бердім маған барымды. Мен де аямай, берем саған барымды. Болдым ғашық туған дала мен саған. Алыс жүрсем, арманым сен аңсаған. Жақын жүрсем, мен төрімде рақаттың. Алтын дүнге өзім туған босағам. Үштаған ауылында осыдан 2 жыл бұрын, бейіл 3-ші жылы арай балабақшасы асылды. Заманауи іші жарық жылы осы ауылымыздың балаларының бәрі тәрбиеленіп, содан ұшып шығып атыр. Балабақшаның ашылып, балаларымызды тәлім тәрбиелігіне қуанамыз, тәрбиешілері жақсы. Балабақшаның ашылуы елбасымыздың арқасы, елбасымызға көп-көп рахмет. Барша қазақстандықтарды Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіз мемлекетіміздің аяғына тік тұрып, бүгінде әлем елдері арасында абыройының асқақтауына өлшеусіз еңбегін сіңірген елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сарабдал саясаты екені әмбеге аян. Yeah.
Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне ұйымдастырылған Штаған ауылының Арай бала бақшасының елін сүйген елбасы атты мерекелік шара өтті. Қазақстан халқын тұңғыш президент күнімен құттықтаймыз. Еліміз бейбітшілікте, ұрпақтарымыз үлкен белестерден көріне берсін.